Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Pon wuku Merakih, tanggal 6 Januari, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, pamargin Nyepi karencanayang mawali kamargiang kawitnyané, inggih punika nemonin rahina Tilem Kasanga, sakadi mamargi duk warsa 1981. Sakéwanten daweg warsa inucap kantos mangkin, Nyepi kamargiang rahina wusan Tilem Kasanga utawi penanggal apisan sasih kadasa. Nampénin rencana punika, Ketua Forum Kerukunan Umat Beragama Kecamatan Kuta Utara, I Nengah Sudarsana nugesang nénten cumpu, yéning Nyepi kamargiang nepet ring rahina Tilem Kasanga, sapatutnyané, yéning jagi mauwah, Gubernur Bali mangda ngulemin stakeholder tur maparuman maosang indiké inucap. Manut dané, pemerintahan nglintangin bendésa adat patut katedunang yéning mapaiketan sareng nguah pangrauh rainan umat Hindu ring Bali. Sadurung ngamargiang catur brata panyepian, wénten éedan upacara sané ketah kamargiang umat Hindu ring Bali, ngawit saking upacara melasti, antuk nyuciang pertima ka segara utawi genah witning toya. Upacara puniki ketahnyané mamargi tigang rahina sadurung Nyepi, nanging ring Désa Canggu wénten upacara melasti Ida Betara ka désa utawi Ida Betara parum ring désa sané kamargiang wusan melasti ka segara. Secara prinsip, saya menolak. Saya menolak. Kembalilah kepada konteks yang terbiasa yang kita sudah laksanakan. Seperti apa yang sudah tercantum di kalender buatan Bambang Gede Roy atau mungkin anaknya sekarang, karena Bambang Gede Roy kan sudah tidak ada lagi. Sebelum pelaksanaan Brata Penyepian, kan ada rentetannya. Ada namanya melis, kalau kerennya melis, melasti ke segara. Menyucikan pertimo-pertimo ke segara. Bahkan kalau kami di Kecamatan Kuta Utara, dan lebih khusus lagi di Canggu, kalau pelaksanaan daripada melis ngelasti itu kan 3 hari sebelum Brata Penyepian itu biasanya. Tapi kalau kita di Canggu, ada istilahnya melis ke desa. Jadinya Ida Betara parum ke desa. Besoknya itu baru akan dilaksanakan, apa namanya, Taur Kesanga. Taur Kesanga itu rentetnya daripada Brata Penyepian. Kalau Taur Kesanga kan sudah terlaksana biasanya di Tilem Kesanga. Rentetannya setelah Taur Kesanga yang dilaksanakan sore hari, malamnya disebut dengan pengerupukan. Memang malam pengerupukan. Setelah tahun 81 itu kan ada ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh adalah bagian daripada rentetan daripada Taur Kesanga. Karena itulah adalah merupakan tradisi yang perlu kita pertahankan. Kenapa? Yang bisa dijual di Bali, Bali kan tidak punya industri, tidak punya hal-hal yang bisa dijual kan seni, budaya, adat, dan agama. Ini yang perlu dipertahankan. Dané taler ngaptiang, rencana nguwah Nyepi mangdané nénten wénten ius politisasi, pamarginnyané mangda nglintangin paruman agung awarsa sadurung Nyepi, mangda kramané nénten bingung. Ekayana. Pamiarsa, krama Bali maprakanti sareng Lembaga Pengelola Hutan Desa, LPHD, Mahawana Basuki, antuk ngamargiang reboisasi nglintangin nandur taru ring alas Désa Besakih, Gunung Agung, Karangasem, Bali. Wénten 3.500 taru sané katandur ring alas antuk jimbar 180 héktar inucap. Ketua Lembaga Pengelola Hutan Desa, Mahawana Basuki, I Nyoman Artana ngwedarang, soroh tetanduran sané kaanggén inggih punika rauh saking lakaran upakara miwah tanaman usada, tetujonnyané mangda tetanduran inucap sida mawiguna majeng krama désa, saha nagingin pabuat upakara ring karya Pura Agung Besakih, sané salami awarsa kantos 108. Sakadi taru pinang, sida kaanggén ngaryanin sanggar tawang, punyan arén ngaryanin duk raab ring samian pura ring Besakih, mangdané nénten malih numbas ring dura wewidangan, tios nandur taru upakara miwah taman usada, Taneman sane katandur rumasuk taneman puspa dewata, sane sedeka anggen sarana pangubaktian sakadi cempaka. Tios punika, tetujonnyane antuk nglestariang alas saha manggihin kasukertan kramane. Hari ini kami dari Lembaga Pengelola Hutan Desa bekerja sama dengan Bali TV dan Bali Post, kita akan mengadakan penanaman serentak dengan 3.500 pohon yang kita hari ini kita mulai dengan melibatkan seluruh lapisan masyarakat untuk menanam pohon di areal Mahawana Basuki, yang luas hutan ini sekurang lebih 187 hektar, yang di mana nanti kita akan di sini menanam pohon upakara, napina, pohon usada dan lain sebagainya. Tujuannya ke depan agar pohon itu bermanfaat bagi seluruh lapisan masyarakat dan juga Pura Agung Besakih. Ring kala inucap, Kepala UPTD Kesatuan Pengelolaan Hutan Bali Timur, Made Mahawidiarta maosang, nandur taru ring alas punika pacang kakelola krama kabaosang pinaka perhutanan sosial, panyarengan kramane kabuatang pisan antuk nglestariang kawentenan alas. Dani ngicenin apresiasi mawinan prakanti pantaraning krama Bali miwah desa adat ring Desa Besakih sampun mabukti sida ngemit kelestarian alase. Hari ini sungguh kesempatan yang berbahagia dengan teman-teman dari Bali TV sudah membantu teman-teman di sini. Kita di sini berdiri di Pura Kancing Bumi. Ini adalah salah satu daerah yang memang kami sebut pengelolaan hutan berbasis masyarakat, namanya perhutanan sosial. Sekitar 180 hektar. Di sini memang kita bekerja sama dengan masyarakat, teman-teman desa adat. Kita buka yang namanya di sini hutan Desa Besakih. Dari sini kita mencoba menyampaikan bahwa masyarakat juga punya fungsi yang luar biasa dalam menjaga hutan. Jadi bagaimana kita mengupayakan bagaimana hutan dan masyarakat bisa benar-benar sinergi. Lianan punika, Bendesa Adat Besakih, Jero Mangku Widiarta ngapresiasi baga-baga sane sampun nyokong pamargi inucap. Manut Jero Mangku Widiarta, nandur taru punika pinaka cihna uratian krama tur para bakta antuk ngemit kelestarian Pura Agung Besakih saha kawentenan palemahan. Napi malih madue tetujon ngrastitiang jagat Bali, mawinan ring galah ungkuran nampenin akeh bencana alam. Pertama, saya mengucapkan terima kasih banyak kepada donatur yang sudah penanaman pohon, tepatnya di lereng barat daya Gunung Agung. Jadi, tiang selaku Bendesa Adat Besakih sangat apresiasi sekali karena di lereng barat daya Gunung Agung ada makudang-kudang pura, termasuk tempatnya berbicara di sini adalah Pura Kancing Gumi. Dengan penanaman pohon, para bakta menyumbang pohon kurang lebih 3.000 pohon, itu menandakan umat, para bakta untuk berperan serta menjaga kelestarian alam, menjaga alam semesta, menjaga Pura Agung Besakih. Malarapan reboisasi ring Ulu Bali, kaaptiang sida ngemit alam Bali, saha kawentenan setata lestari tur karaksa becik. Tim Liputan, Bali TV. Indik nambakin darurat sampah. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 28 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan. kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, pikobet luu ring Bali katureksain sampun ngranjing kategori luar biasa tur patut karerehang digelis pamargi tugas saha konkret saking samian baga sane mapaiketan. Pikobet inucap mangdane nenten dados beban palemahan tur sosial ring galah pungkuran. Utsaha sane patut kamargiang patut digelisang, mawit saking kasumakenan pamrentah ring sajeroning ngamargiang uger-uger pengelolaan sampah berbasis sumber, pamilan luu sane sampun kamargiang kramane ring rumah tangga patut kasokong sistem pangangkutan sane terpilah, mangdane nenten malih macampur sangkaning uger-uger sane nenten mamargi tugas ring lapangan. Lianan punika, pengelolaan luu taler muatang sokongan anggaran sane becik. Yening nenten wenten sokongan dana sane nglantur, makudang-kudang program pengurangan tur pengelolaan sampah meweh kamargiang. Asapunika taler, panyarengan krama dados kunci utama ring pamargi pengelolaan luu punika. Disiplin milah luu saking rumah tangga dados dasar sane utama sane patut rajeg kamargiang, sinarengan ring digelisang kebijakan saha kawentenan infrastruktur olih pamrentah. Peran serta masyarakat itu penting. Berangkat dari rumah tangga, pengelolaan sampah berbasis sumber itu memang benar-benar. Pengelolaan sampah yang baik itu harus dimulai dengan pemilahan. Pemilahan harus dimulai dari rumah tangga. Nah, untuk itu kalau semua punya peran ya masing-masing, pemerintah melakukan proses percepatan, pemerintah menganggarkan yang cukup, masyarakat juga memilah sampah dengan baik, seharusnya itu bisa segera kita selesaikan masalah sampah ini. Sehingga ke depannya nggak lagi kita bicara tentang sampah yang meluber di mana-mana. Keseharian kita selalu dipenuhi dengan isu-isu masalah sampah yang tidak tertangani. Malarapan prakanti tur kasumakenan pantaraning pamrentah sareng krama, pikobet luu ring Bali kaaptiang sida digelis katampenin becik, yening kalempasang, kawentenan luu pacang dados pikobet sarahina tur meweh katampenin. Yana, Bali TV. Indik genah malayangan ring Denpasar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Ijen selaku anggen pengayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Gedé pasti ke semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, komunitas pencinta layang-layang sajebag Bali marasa osah indik rencana blok plan pawangunan genah usaha mikro, kecil, dan menengah, UMKM, ring Pantai Mertasari, Sanur. Mawinan wangunan inucap kajejehang pacang ical, sané pinaka situnggil genah anggén malayangan ring Denpasar. Wantah genah duén pemerintah Kota Denpasar, dané nugesang genah utama sané salami puniki kaanggén maplalian layang-layang kantun kajaga, nénten kauwah kawigunannyané. Manut dané, budaya layang-layang ring Denpasar mautama pisan, taler dados identitas budaya sané wantah kapanggih ring Denpasar, sané sapatutnyané karaksa tur kalestariang. Lianan punika, Perumda BPS taler nglimbakang angga UMKM pamekas ring sektor kuliner olahan makanan. Napi malih, ring genah inucap pacang kadadosang pasar ikan sané kaaptiang sida ngedautin kramané. Putrawan nureksain, maplalianan layang-layang pacang nyokong panglimbakang UMKM, santukan sida ngedautin pangrauh kramané. Dané taler nugesang, blok plan sané kakaryanin sadurungnyané wantah pahan antuk nguningayang majeng krama lokal selah madolan. Utama niki kan niki yang penting, sekitar 4 hektar niki. Ya, yang tiang maksud dalam blok plan niki kan hanya menyambung dari kios niki ke barat sama Balai Bambu. Nah, niki masih ada space niki sebenarnya. Masih banyak. Ya, niki karena memang salah persepsi dan saya salah menyajikan gambar tidak utuh. Yang tiang sajikan cuman segini. Ya, jadi kelihatan serem. Dan tiang udah klarifikasi dan kita setuju bahwa melibatkan teman-teman perwakilan pelayang untuk membahas perencanaan berikut. Karena tiang juga harus mengakomodir beberapa warga lokal kita ingin juga memanfaatkan area ini untuk, ya, UMKM warung ikan. Nah. Asapunika taler, Koordinator Rari Angon Festival Eka Surya Wirawan maosang, komunitas pecinta layang-layang wantah ngaptiang majeng pemerintah Kota Denpasar antuk mastikayang kawéntenan genah maplalian sané aman tur nglantur. Dané maosang, mawinan sayan mawatesnyané genah antuk maplalian layang-layang ri tepengan mangkin. Teman semua meminta ruang untuk kita bermain lah, bermain layang-layang. Karena semakin, kalau makin, kalau dulu bisa ya dicari kan bisa makin cari pun nggak ada, sawah nggak ada, bermain di rumah bahaya. Bahaya dan ada apa sih, karena PLN sudah sosialisasi juga ke kita. Kalau kita nggak ada ruang, nanti takutnya layang-layang itu liar di mana-mana, itu mengganggu. Iya, terutama itu budaya. Eka taler ngawewehin, majeng wisatawan mancanegara, layang-layang ring Bali sampun dados imba internasional saha panaut budaya, punika mawinan kawéntenan Pantai Mertasari dados genah maplalian layang-layang sané kabuatang antuk setata ngemit tur nglestariang budaya Bali. Yana, Bali TV. Indik pangrauh kapal pesiar ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ané katwa éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, kahanan pariwisata Kabupaten Buleleng ring warsane mangkin katureksain sayan becik sinarengan ring panincapan pangrauh kapal pesiar ka Pelabuhan Celukan Bawang. Anutin data rencana kunjungan kapal pesiar warsa 2026, kauningin wenten 22 kapal pesiar pacang malabuh ring Pelabuhan Celukan Bawang. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Buleleng, Gede Dodi Sukma Oktiva Askara maosang, warsa 2026 dados galah matangi wisata bahari Buleleng, dane nureksain panincapan pangrauh kapal pesiar dahat nincap, sayang sareng warsa sadurungnyane sane wantah 13 kapal. Panincapan inucap majanten sida mawasana becik majeng perekonomian daerah. Lianan punika, penukaran mata uang asing ke rupiah taler mawasana majeng devisa negara. Support bersama dan dukung bersama sehingga ke depan nanti bisa secara bersamaan antara barang dan penumpang itu bisa bersamaan untuk bongkar muat. Ring sajeroning nyokong pangrauh inucap, nincapang ayahan, mecikang infrastruktur ring Pelabuhan Celukan Bawang raja kamargiang. Lianan punika, pemerintah Kabupaten Buleleng taler marencana merevitalisasi genah kapuruan Pelabuhan Tua Buleleng ring warsane mangkin antuk ngukuhang panaut wisata berbasis sejarah. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.